Percaya Kau yang berjanji setia, pengharapanku selalu ada di dalam-Mu. Ku tidak
sisa hidup yang kami punyai itu, in de rest van ons leven, Heer. biar berkenan kepada Engkau, Tuhan Yesus. Mogen u welgevallen zijn, Heer. Oh, haleluya, Yesus. Ku Halleluja. punya Tuhan yang besar, yang telah berjanji dan sanggup menggenapi imanku bersepakat percaya kuasanya. Ku terima sekarang kemenangan darimu. Shalom, Shalom. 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 Saya percaya kabar kita luar biasa hari ini, amin. Ik geloof dat het goed gaat met ons, of buitengewoon gaat met ons vandaag. Ya, terima kasih kepada Pak Riki Dank u wel, Pak Riki. dan seluruh jemaat memberikan saya kesempatan lagi untuk bisa berbagi di tempat ini. En ook aan alle gemeenteleden die mij de kans hebben gegeven om weer hier te dienen. Hari ini saya merasa kita satu roh sekali ya. Vandaag voel ik dat we echt één van geest zijn. Hè? Ada lagu yang saya mau nyanyikan ternyata udah dinyanyikan sama sama tim musik. Eigenlijk wil ik een liedje graag zingen, maar dat heeft een muziekteam al uitgekozen. Dan saya pakai baju biru, penterjemah juga pakai baju biru. En ik heb een blauwe overhemd aan en de vertaalster is ook in het blauw. Iya, dari kemarin saya beberapa waktu Pak Riki sudah bilang untuk sharing, saya tanya sama Tuhan. Dus toen Pak Riki een paar weken geleden aan mij heeft gevraagd, wil je iets delen? Dan heb ik eerst gebeden tot de Heer. Ada satu tema yang Tuhan sudah kasih, En er is één thema dat de Heer al heeft gegeven. tapi saya tawar sama Tuhan karena terlalu susah tema itu. Maar ik zei tegen de Heer, dat is veel zo moeilijk een thema. Akhirnya saya berdoa lagi, tawar lagi sama Tuhan, dan ternyata Tuhan kasih tema. Yang lucunya Tuhan kasih lagu sebelum kasih tema. En toen bad ik tot de Heer en ging ik in onderhandeling met de Heer. De Heer, dat is veel zo moeilijk, heeft u iets anders voor mij? En vervolgens heeft de Heer een ander thema gegeven. Dat begon met een lied. Ya, dan akhirnya saya mendapatkan tema. En uiteindelijk heb ik dus het thema gevonden. Terakhir kali saya membagikan firman di tempat ini, saya belum lulus waktu itu. Toen ik voor het laatst hier Gods woord deelde, was ik nog niet afgestudeerd. Saya belum wisuda juga, tapi puji Tuhan, hari ini saya sudah diwisuda dan sudah lulus. Halleluja. En prijs de Heer, vandaag ben ik al helemaal afgestudeerd. Waktu berjalan begitu cepat, saya terakhir Agustus di gereja ini kalau tidak salah ya. De tijd is vliegt om. Ik was augustus laatste keer hier. Dan sekarang sudah bulan Februari. En nu is het alweer februari. Waktu terus berjalan, begitu juga dengan proses dalam kehidupan kita. Dus de tijd gaat gewoon door en zo ook met de verdere proces in ons leven. Hari ini kita mau belajar dari salah satu kisah di Alkitab. Vandaag willen we gaan leren uit een verhaal uit de Bijbel. Saya yakin kita semua sudah mengenal kisah ini. En ik denk dat iedereen dit verhaal of deze geschiedenis al kent. Kita buka di Yohanes 11. Laten we openen Johannes 11. Yohanes 11 ayat 1 sampai 6. Johannes 11, versen 1 tot en met 6. Ya. Ja, oké. Ik ga het voorlezen. Johannes 11, versen 1 tot en met 6. De opwekking van Lazarus. Er was iemand ziek. Lazarus van Betanië, het dorp van Maria en haar zuster Martha. Maria was het die de Heere gezalfd had met mirre en zijn voeten met haar haren had afgedroogd. En haar broeder Lazarus was ziek. De zusters dan zonden hem bericht: Heere, zie die gij lief hebt is ziek. Toen Jezus het hoorde, zeide hij: Deze ziekte is niet een dode, maar ter ere Gods, opdat de Zoon van God erdoor verheerlijkt worden. Jezus nu had Maria en haar zuster en Lazarus lief. Toen hij dan hoorde dat hij ziek was, bleef hij daarop nog 2 dagen ter plaatse. Kisah Lazarus ini dari ayat 1 sampai ayat 44, kisah yang panjang. Het verhaal over Lazarus hier, van vers 1 tot en met 44, is vrij lang. Tapi saya percaya kita semua mengenal kisah Lazarus ini. Maar ik denk dat iedereen bekend is met dit verhaal over Lazarus. Ada banyak sekali khotbah-khotbah tentang kisah Lazarus ini. Er zijn heel veel preken over Lazarus. Tapi hari ini mari kita melihat dari point of view yang berbeda. Maar laten we vandaag uit een ander gezichtspunt kijken. Kita belajar bagaimana cara orang percaya menghadapi proses atau setiap masalah dalam kehidupan mereka. Dus laten we eens kijken hoe kan elk gelovige het proces gaan verwerken wat hij meemaakt in zijn leven. Kalau kita buka di kitab Lukas, Maria saudara Lazarus ini Dus
als we kijken uit Lucas, Maria, dus de zuster van deze Lazarus, adalah Maria yang meminyaki kaki Yesus. dat is dus de Maria geweest die de voeten van de Heer Jezus gezalfd heeft. Ya, Lazarus ini adalah saudara dari Maria dan Marta. En deze Lazarus is dus een broer van Maria en Martha. Lazarus adalah penggambaran En Lazarus is eigenlijk een teken of het beeld, atau kematian Lazarus menggambarkan sikap kita of eigenlijk de dood van Lazarus tekent eigenlijk onze houding. dalam menghadapi masalah atau proses dalam kehidupan orang percaya. Dus tekent eigenlijk onze houding, hoe wij als gelovigen eigenlijk tegenover een probleem staan. Setiap kita pasti memiliki proses dalam kehidupan kita. Want elk van ons heeft zo'n proces moeten verwerken. Setiap kita pasti memiliki masalah dalam kehidupan kita. En elk van ons heeft ook een probleem in ons leven. Tapi Maar dalam kisah Lazarus ini in het verhaal van Lazarus hier ada banyak sekali sikap-sikap yang bisa kita perhatikan ketika kita menghadapi proses. zijn er een paar houdingen die wij kunnen aandacht geven tijdens het processen of verwerken van onze strijd. Hari ini kita mau melihat 3 hal. Dus we kunnen 3 dingen bekijken hier. Yang pertama yaitu ayat 4. Dat staat in vers 4. Ketika Yesus mendengar kabar itu, ia berkata, penyakit itu tidak akan membawa kematian, tetapi akan menyatakan kemuliaan Allah. Sebab oleh penyakit itu, anak Allah akan dimuliakan. Dus in vers 4, toen Jezus het hoorde, zeide hij, deze ziekte is niet ten dode, maar ter ere Gods, opdat de Zoon van God erdoor verheerlijkt wordt. Yesus melihat dengan mata iman Yesus. Dus Jezus heeft gezien met zijn geestelijke ogen bahwa penyakit ini akan menyatakan kemuliaan Allah. dat deze ziekte eigenlijk Gods te ere is. Kita kembalikan kepada diri kita. Bisakah kita melihat sesuatu masalah seperti Yesus melihat masalah? En nu teruggaan naar ons, kunnen wij, als wij een strijd hebben of een probleem hebben, ook zo bekijken als Jezus. Hal terpenting yang pertama adalah respon kita. Eerste belangrijke punt is onze respons. Kita harus memiliki respon yang benar terhadap setiap masalah dan proses dalam kehidupan kita. Dus wij moeten de juiste respons hebben op elk gebeurtenis, strijd of probleem in ons leven. Ketika kita menghadapi sesuatu yang terjadi di luar nalar atau pemikiran kita, Als er iets gebeurt wat eigenlijk buiten onze grijp is, onze greep is, jangan menjadi seperti murid Yesus. wordt niet zoals de discipelen van de Heer Jezus. Ketika murid Yesus dalam perahu, waktu itu angin ribut datang, Want toen de discipelen van Jezus tijdens een enorme storm op het schip waren, mereka berkata bahwa Tuhan kami akan mati. zeiden ze, Heer, we gaan dood hier. Tapi ingat apa yang Tuhan katakan di kitab Matius? Maar gedenk wat zei de Heer in Matthäus? Diam dan tenanglah. Wees stil en blijf rustig. Miliki respon seperti itu. Dus heb zo'n respons. Diam dan tenanglah. Dus wees rustig en stil. 3 bulan yang lalu saya itu menghadapi suatu masalah. 3 maanden geleden heb ik ook zo'n strijd of een probleem. Secara kedagingan itu jujur sedikit sakit ya. Eerlijk gezegd, vleeselijk gezien deed het pijn. Saya beberapa kali waktu itu telepon Ray sama Inggar, mereka tahu. En een paar keren heb ik zelfs Ray en Ingar gebeld, die weten er vanaf. Ketika menghadapi masalah, Dus toen ik dat probleem had, marah iya, ik was boos, ja. kecewa iya. Was ik teleurgesteld, ja. Tapi ketika dalam proses menghadapi itu, Maar tijdens het verwerken, tijdens dat proces om het te verwerken, saya ingat sekali Tuhan, saya ingat masalah itu di gereja. toen gedacht ik ook zo'n probleem in de kerk. Masalah terjadi di gereja. Oh, dat probleem gebeurde ook in de kerk. Ketika itu saya duduk di kursi saya, di meja saya waktu itu di kursi. Dus ik zat dan in de kerk en ik zat dan in de stoel in de kerk. Dan saya berkata sama Tuhan waktu itu di meja kerja saya ya. En toen zei ik tegen de Heer, toen zat ik aan mijn bureau, zeg maar. Tuhan kok ini bisa terjadi sih? En toen zei ik tegen de Heer, Heer, waarom kan dit gebeuren? Kok masalah ini bisa terjadi? Waarom kan dit probleem gebeuren? Saya ini baru lulus loh Tuhan. Heer, ik ben pas klaar met mijn studie. Saya belum 3 bulan masuk dalam dunia pelayanan di gereja ketika itu. En ik was nog ineens amper 3 maanden in de bediening toen ik dat probleem had. Baru 2 bulan waktu itu. Pas 2 maanden. Tapi saya ingat sekali Tuhan bilang gini ke saya. Maar ik gedenk heel goed nog wat de Heer tegen mij zei. Diam, tenang. Wees stil en hou je rustig.
Jangan mengeluh, diam, tenang. Ga niet mopperen, maar wees stil en wees kalm. Ketika itu saya bilang sama Tuhan, kok saya harus diam? En toen dacht ik eerlijk gezegd, Heer, waarom moet ik stil zijn? Tapi ketika saya mengingat lagi kata kisah murid-murid Yesus di Alkitab, Maar toen ik mij herinnerde het verhaal over de discipelen van Jezus in de Bijbel, saya berkata pada jiwa saya, hai jiwaku, tenanglah. toen zei ik dus tegen mijn ziel, wees rustig, wees kalm, Tuhan pasti menyelesaikan. want de Heer gaat het zeker afmaken. Saudara-saudara tidak gampang mempunyai respon yang tepat dan benar. En broeders en zusters, het is niet makkelijk om de juiste respons te hebben. Untuk punya respon yang tepat dan benar, Om de juiste, goede respons te hebben, kita harus membangun hubungan kita setiap hari dengan Tuhan. moeten wij onze relatie iedere dag weer bouwen met de Heer. Ada satu kejadian sekitar Staking itu 2 minggu lalu ya. Staking, ya, 2 weken. 2 minggu lalu. Jadi 2 minggu sebelum Staking, 3 minggu awal Februari saya itu berencana ke Den Haag waktu itu pagi-pagi. Dus zeg maar 2 weken voordat de staking begon, dus 3 weken geleden, was ik van plan om naar Den Haag te gaan. Karena kalau Staking pasti kita akan semua planning kita akan rusak ya kalau Staking itu karena terlambat semuanya. Ja, en als er gestaakt wordt, ja, dan gaat onze planning eigenlijk in duigen en alles komt te laat. Ya, jadi saya itu satu hari sebelum saya berangkat, sehingga saya itu hari Rabu malam. En 1 dag voordat ik wegging, dat was dus de woensdagavond. Saya itu planning hari saya ini, pokoknya pagi saya harus ke Benkorup, habis Benkorup saya harus ke Kruidvat, harus ke Albert Heijn, pokoknya listnya itu panjang sekali. Heb ik eigenlijk een planning gemaakt, een hele lange planning. Ik moet eerst 's ochtends naar de Bijbel, naar de Kruidvat, naar Albert Heijn. Karena teman-teman saya di pelayanan di Indonesia itu pada titip, karena mereka tahu ya di Belanda barang-barang pada murah diskonan. Jadi saya udah bikin planning ke Food Locker, Snipes, pokoknya semua itu udah. Pokoknya saya udah planning dari jam 9 pagi sampai jam 12 saya di winkel itu. Dus ik had echt al gepland van 9 tot 12 uur. Die dag zou ik dus in verschillende winkels zijn, omdat ik ook heel veel dingen moest kopen voor mijn vrienden uit Indonesië. Nah, jadi saya tidur malam itu jam 11. En ik ging om 11 uur 's avonds naar bed. Saya bangun sengaja jam 7 pagi En ik was expres om 6:30 al opgestaan, supaya saya bisa melakukan semua itu. zodat ik volgens de planning alles kon doen. Begitu saya dari rumah keluar, saya naik bus, Dus ik ging de deur uit, ik nam de bus. sampai saya di Schiphol, En toen ik op Schiphol aankwam, tidak ada satupun kereta yang jalan. was er geen enkele trein die reed. Satupun tidak ada yang jalan ke Den Haag. Dus geen enkele trein die reed naar Den Haag. Ketika itu biasanya En vervolgens, normaal gesproken, kalau saya di Surabaya itu pasti saya udah marah. als ik in Surabaya zou zijn, was ik al boos. Surabaya sudah panas, macet, Dus in Surabaya is het zo heet en veel files. pasti saya sudah marah. Toen zou ik eigenlijk al boos zijn geworden. Tapi ketika itu ketika kereta tidak jalan, saya ingat sekali yang pertama saya lakukan adalah saya duduk dan tidak duduk aja. Maar ik herinner me nog heel goed toen de trein hier reed, dacht ik ga gewoon rustig zitten. Dus ik bleef ook gewoon rustig zitten, niks doen. Tidak 2 menit setelah saya duduk, En nadat ik 2 minuten heb gezeten, tiba-tiba dalam hati saya gini, zei opeens mijn hart, ini respon seorang anak Tuhan. dit is nou het respons van een kind van de Heer. Ketika kita menghadapi suatu proses, suatu masalah, bahkan suatu planning yang tidak sesuai dengan keinginan kita, Dus wanneer wij voor dat proces staan, aan het meemaken zijn, dat dingen niet volgens onze planning gaan, jangan mengeluh. ga niet klagen. Ketika saya disadarkan gitu, langsung kaget saya. Dus toen ik mij daarvan bewust werd, was ik geschrokken. Sampai kayak gini, ini siapa yang ngomong ya? En toen keek ik om me heen, wie praat tegen mij? Ketika itu saya sadar bahwa respon kita harus benar. En toen was ik mij bewust, Apapun- onze respons moet juist zijn. Apapun yang terjadi dalam kehidupan kita, masalah, proses, kita harus memiliki respon yang benar. Dus wat er ook mag gebeuren in ons leven, welk proces wij aan het verwerken moeten zijn, ons respons moet juist zijn. Jadi kita harus melatih diri kita untuk mulai menaruh kemarahan kita Dus wij moeten onszelf trainen om onze woede of boosheid keluhan kita pada tempatnya. en onze geklaag eigenlijk, die moet gepast zijn. Tuhan Yesus pernah marah nggak? Is de Heer Jezus ooit boos geweest? Pernah? Hij is ooit boos geweest. Tuhan Yesus pernah galau nggak kalau kata anak muda?
Dus was hij ooit boos geweest? Pernah. Baalde hij niet een keertje? Ja. Saudara-saudara tahu Tuhan Yesus itu pernah galau sampai keringatnya itu berubah menjadi darah. Dus hij was zo, verdrietig. Hij was zo Ja. verdrietig dat hij zelfs ook bloed traande. Tapi Tuhan menaruh kemarahannya, kegalauannya, kesedihannya pada tempatnya. Maar de Heer heeft zijn boosheid en zijn verdriet eigenlijk op de juiste plek gezet. Kita bisa sedih, tapi jangan terlalu lama tenggelam dalam kesedihan. Dus wij mogen verdrietig zijn, maar ga niet verzinken in je verdriet. Saya punya teman di Surabaya, dia beberapa bulan ini saya dan beberapa teman membimbing dia. En ik heb een vriend uit Surabaya en afgelopen maanden is een andere vriend en met mij samen hem aan het leiden. Kami selalu mengatakan bahwa taruhlah kesedihanmu pada tempatnya. En wij zeggen dus altijd tegen die ene vriend, joh, plaats je verdriet nou op zijn plek, op de juiste plek. Jadi jangan sampai sepanjang tahun sedih terus. Dus zorg ervoor dat je niet constant de hele avond maar verdriet hebt. Jadi jangan sepanjang tidak ada kata syukur dalam hidup dia. Dus zorg ervoor dat er helemaal geen dankbaarheid is in zijn leven. Jadi kita harus menaruh respon yang benar dan tepat pada tempatnya. Dus wij moeten plaatsen eigenlijk de juiste respons op zijn juiste plaats. Ya, di sini Yesus menaruh respon yang benar. En hier heeft de Heer Jezus dus de juiste respons gegeven. Bahkan kalau kita membaca di ayat-ayat setelahnya, ada di mana dikatakan bahwa menangislah Yesus, sedih Yesus. En als we dan verder het verhaal lezen in de volgende versen, Jezus was verdrietig, hij huilde. Bahkan yang tidak menaruh respon yang tepat itu adalah Maria dan Martha. En degenen die eigenlijk niet de juiste respons hebben gegeven waren Martha en Maria. Mereka berkata bahwa kalau Yesus ada di tempat ini, saudaraku tidak mati. Zij hebben gezegd, Jezus is hier, dus mijn broer zal niet gaan doodgaan. Padahal Yesus tahu bahwa penyakit ini akan membawa kemuliaan bagi anak Allah. Terwijl de Heer Jezus wist dat deze ziekte de Zoon van God gaat verheerlijken. Ya, yang pertama itu milikilah respon yang tepat dan benar. Dus het eerste punt is, heb de juiste respons. Ya, yang kedua adalah mengucap syukur. Het tweede punt is dankzeggen. Kita lihat di ayat 41. Laten we kijken naar vers 41. Maka mereka mengangkat batu itu, lalu Yesus menengadah ke atas dan berkata, Bapa, aku mengucap syukur kepadamu karena engkau telah mendengarkan aku. Dus zij namen dan de steen weg en Jezus sloeg de ogen opwaarts en zeide, Vader, ik dank u dat gij mij verhoord hebt. Ada satu hal yang selalu Yesus lakukan ketika kita memperhatikan dari 4 kitab Injil, Matius, Markus, Lukas, Yohanes. Ada satu hal yang selalu Yesus lakukan. Dus er is één ding wat de Heer Jezus altijd doet als wij dus uit de evangeliën van Marcus, Matthäus, Johannes lezen. Matthäus, Marcus en Johannes. Yesus selalu mengucap syukur. De Heer Jezus zegt altijd dank. Bahkan ketika Yesus tidak bisa memberi makan 5.000 orang, Ondanks dat de Heer Jezus niet aan 5.000 mannen eten kon ketika geven. Yesus hanya punya 5 roti dan 2 ikan, ada anak kecil yang membawa 5 roti dan 2 ikan. En er was een klein jongetje dat 2 vissen en 5 broden meenam. Ketika itu Yesus berdoa dan mengucap syukur atas 5 roti dan 2 De ikan. Heer Jezus bad voor die 5 broden en die 2 vissen. Bahkan sebagian setelah itu dari kisah perjanjian baru, En vervolgens de geschiedenis in het Nieuwe Testament. dalam surat-surat Paulus, Dus in de brieven van Paulus. Paulus pun selalu mengucap syukur kepada Tuhan. Paulus zegt ook altijd dank aan de Heer. Bahkan ada satu ayat ya, biasanya itu kalau ibadah pemuda itu kalau nggak salah di Kolose gitu, aku mengucap syukur setiap kali aku mengingat kamu. Ya kan? En zelfs in Colossense zegt ook een Ja. vers van ik zeg altijd dank als ik aan u herinner. Ayat itu selalu dipakai oleh pasangan-pasangan. Kalau di ibadah anak muda pasti kita akan sharing ayat itu. Bahkan kalau yang baru PDKT pasti akan mengirimkan ayat itu. Itu sudah pasti. En die vers van ja, ik dank de Heer als ik aan haar denk. Dan, dit is echt een vers wat door jongelui die toenadering zoeken tot elkaar altijd ook dit gebed uit te zeggen. Jadi kalau kita lihat kehidupan orang Kristen itu harus selalu penuh dengan ucapan syukur. Dus wij moeten zien dat het leven van een christen moet altijd vol dankbaarheid zijn. Hari-hari ini bersyukur menjadi hal yang langka. Dus voor deze tijden, dank voor de tijd die voorbij is. Karena manusia tidak pernah puas dengan apa yang kita miliki.
Want de mensen zijn eigenlijk nooit voldaan, nooit tevreden met wat hij heeft. Hal pertama yang saya lakukan ketika sampai di Belanda, Dus één ding wat ik gedaan heb toen ik in Nederland aankwam. keluar dari pesawat, Dus ik kwam het vliegtuig uit. langsung, aduh kok dingin sih? Ik zei, oh wat is het koud hier. Langsung, iki kok adem sih? Oh adem iki yo, lihat yo. Waarom is het toch zo Itu koud? hal pertama yang saya katakan ketika keluar pesawat. Padahal mama saya udah bilang bahwa nanti keluar pesawat pasti dingin ya. Dus dat was mijn eerste reactie uit het vliegtuig. Oh mijn god, dat is het hier koud. Maar mijn moeder heeft gezegd, pas op hè, vliegtuig uit, is het koud. Ya, jadi terkadang kita tuh tidak bisa puas dengan apa yang kita miliki. Dus ja, de mensen zijn eigenlijk nooit voldaan, nooit tevreden met wat hij heeft. Ketika di Surabaya saya bilang, kok ini panas banget ya? Kok sampai Belanda dingin banget ya? Want toen in Surabaya heb ik altijd gezegd, oh Surabaya, waarom is het zo heet? En in Nederland, waarom is het zo koud? Ya, jadi kita harus belajar untuk bersyukur atas apapun yang terjadi dalam kehidupan kita. Dus wij moeten leren wat er ook gebeurt in ons leven, altijd dan zeggen. Saudara, saya di Surabaya itu selalu naik motor. En broeders en zusters, in Surabaya ga ik altijd op de motor. Terkadang ya kalau kita naik motor di Indonesia kita harus jaga-jaga mulut. En vaak is het zo, als je op de motor zit in Indonesië, moet je goed opletten wat je zegt. Terkadang saya pernah sekali lah waktu itu jadi ada satu mobil, saya ke kiri, dia ke kiri. En er was een keertje gebeurd dat toen ik dus naar links ging, de auto ging achter mij ook naar links. Saya ke kanan, dia juga ke kanan. En als ik dan naar rechts ging, ging die auto ook naar rechts. Padahal saudara ini mau pelayanan ya. En broeders en zusters, ik wilde gaan dienen. Saya ingat itu saya sore mau pelayanan. En ik wist nog heel goed, die namiddag ging ik dan op weg om te dienen. Saya ingat sekali waktu itu saya sampai, duh ini mobil kenapa ya? En ik dacht bij mezelf, wat is er toch met die auto? Harus jaga ya mulut kalau nggak kita bisa berkata-kata kasar. Dus let op je lippen, let op je woorden, want anders komen daar grove woorden. Kalau tidak, kita pasti tidak bersyukur. En dan zou je ook geen dankzegging kunnen zeggen. Nah, terkadang kita pun harus bersyukur. Kadang saya pun diajarkan Tuhan untuk bersyukur karena kalau hujan, wah luar biasa pakai motor kalau hujan. En toch heb ik geleerd om dank te zeggen, want stel dus voor op de motor en het regent, ja, toch dank zeggen door de regen. Kadang-kadang sudah mau mengeluh, tapi Tuhan bilang bersyukur. En soms wil ik gaan klagen, maar de Heer zegt, zeg dank. Bersyukurlah kita kalau hari ini kita bisa makan, kita bisa tidur. Amen. Zeg dank dat we vandaag kunnen eten en kunnen slapen. Walaupun verwarming tidak menyala, Ondanks dat de verwarming niet aanstaat. kita harus bersyukur. Ada banyak sekali orang Indonesia yang pengen sekali tinggal di Belanda. Wij moeten toch dan zeggen, heel veel Indonesiërs willen heel graag in Nederland wonen. Walaupun kita tidak punya verwarming, at least kita masih punya selimut. En ondanks dat we geen verwarming hebben, we hebben tenminste Betul dekens. kan? Ja of niet? Ada banyak sekali orang Indonesia yang gimana sih cari kerja di Belanda, gimana sih tinggal di Belanda. Dus heel veel Indonesiërs vragen, hoe kan ik ervoor zorgen dat ik in Nederland werk of woon? Tapi hari ini kita harus bersyukur, walaupun verwarming di rumah kita cuma menyala hanya setengah jam. En wij moeten dank zeggen, ondanks dat de verwarming thuis alleen maar voor een half uurtje aanstaat. Kita masih bisa makan soto ayam yang dipanaskan dengan magnetron. Amen. Amin. Amen. We kunnen nog steeds zo de ayam eten die je kan opwarmen in een magnetron. Kita masih bisa masak nasi di rice cooker. En wij kunnen ook nog steeds rijst koken in de rijstkoker. Hari-hari ini orang-orang di Turki dan Syria tidak bisa hidup. En vandaag, de mensen in Turkije en Syrië kunnen nog eens leven. Tapi kalau kita masih bisa beli baju di Primark, bersyukur. Als we nog kleding kunnen kopen bij de Primark, zeg dank. Amin. Amen. Kalau memang mampunya beli di Primark, ya bersyukur aja. En als je eenmaal alleen maar bij de Primark kan kopen, zeg ook dank. Kalau Bijenkorf lagi diskon, baru ke sana. Als de Bijenkorf in sale is, dan kan je kopen. Kalau Sarah baru lagi diskon, baru ke sana. Of als Sarah sale heeft, ga dan bij Sarah shoppen. Bagi yang nggak mampu beli Primark, lihat orang lain mampu beli di Sarah, nggak apa-apa. Orang Ambon itu dukung berkat, kata orang Ambon. Geef niks. Betul tadi? Iya kan? Geef niks. Als je alleen bij de Primark kan winkelen en anderen in de Bijenkorf, de Ambonezen zeggen, toch nog dank zeggen. Iya, kita tetap harus bersyukur. Kalau diskon baru kita ke sana. Dus wij moeten dank zeggen. Blijf je dank zeggen. Als er Ja. sale is, ga je daar shoppen. Hari-hari ini kita harus setia dalam perkara yang kecil. En deze dagen moeten we ook trouw zijn in de kleine dingen. Kita harus bersyukur dari hal-hal yang kecil. Dus wij moeten dank zeggen voor kleine dingen.
Kita melatih diri kita untuk bersyukur dari hal yang kecil. Dus laten wij onszelf trainen om dan te zeggen in kleine dingen. Salah satu contoh melatih diri dari hal yang kecil adalah ketika kita bangun tidur. Dus bijvoorbeeld in die training, zodra u opstaat, Saya melatih diri saya ketika bangun tidur, yang pertama matikan alarm, jangan lihat WhatsApp, jangan lihat Instagram. Singkirkan dulu. dus ik heb mezelf getraind, zodra ik opsta, wekker uit, maar ik ga niet verder op die telefoon kijken. Maksudnya matikan terus bangun ya, jangan snooze. Dus echt Snooze kan bangun itu namanya. dus echt de wekker uitzetten, niet snoezen, want anders sta je niet op. Ketika bangun setelah matikan alarm itu, terima kasih Tuhan Yesus. Dus zodra je opstaat, alarm uitzetten, dank u wel Heer Jezus. Kenapa? Karena banyak orang yang tidur tidak bisa bangun. Want waarom? Heel veel mensen die geslapen hebben, worden nog ineens wakker. Dan akhirnya dia tidur selama-lamanya. En die slaapt voorgoed eigenlijk. Jadi hari ini mengucap syukurlah kalau kita bisa bangun, kita bisa bernafas hari ini. Dus zeg vandaag dank dat u bent opgestaan en dat u nog ademt. Jadi kita mulai bersyukur dari hal yang kecil sehingga Tuhan memberikan kita perkara-perkara yang lebih besar. Dus zeg dank in de kleine dingen, zodat de Heer ons grote dingen gaat Memang geven. bersyukur ketika tidak ada masalah itu gampang. Inderdaad, als je geen problemen hebt, is het makkelijk te zeggen dank u wel. Tapi bersyukur ketika ada masalah itu memang susah. Maar dank zeggen tijdens een probleem, dat is moeilijk. Saya ingat ketika memasuki tahun 2023, Ik herinner mij toen wij 2023 ingingen. Saya bersama dengan keluarga di Surabaya, kami beribadah di gereja jam 10 malam. Ik was samen met mijn familie in Surabaya en wij waren daar om 10 uur 's avonds voor de eredienst. Kami melewati tahun baru dan tahun yang pergantian tahun di gereja. Dus we hebben eigenlijk oud en nieuw gevierd in de kerk. Saya ingat 5 menit sebelum jam 12, En ik herinner mij 5 minuten voor 12 uur saya hanya bisa bersyukur. heb ik alleen maar dank gezegd. Untuk setiap hal apapun yang terjadi sepanjang tahun Dus 2022. voor alles wat gebeurde in 2022 heb ik dank gezegd. Bahkan saya bilang di Instagram saya ketika itu bahwa tahun 2022 itu tahun yang luar biasa. En ik heb zelfs op mijn Instagram gezegd, 2022 was een buitengewoon jaar. Tahun 2022 pasti kita rindukan. En 2022, ja, die verlangen wij misschien terug. Karena terkadang ketika ada masalah dan hidup kita biasa-biasa saja, terkadang kita merindukan itu. Want soms als er niks gebeurt in ons leven, alles is goed en wee, dan verlangen we ook naar dat moment. Dalam hidup itu selalu pasti ada masalah. Maar in elk leven is er altijd wel een probleem. Karena kalau tidak ada masalah, tidak bisa kita melihat kemuliaan Allah. Want als je geen probleem hebt, Amen. kun je ook niet de heerlijkheid van God zien. Amen. Tanpa ada tes, tidak mungkin ada testimoni. Want zonder een test is er geen testimony, oftewel geen getuigenis. Amin. Amen. Lewat setiap problem, masalah, proses Tuhan yang akan memperlihatkan kebesaran Tuhan. Dus via alle verwerkingen, processen en problemen, de Heer gaat zijn heerlijkheid daarin laten zien. Saya mendampingi teman saya yang tadi saya cerita selama hampir 6 bulan ini. Dus ik heb net over die ene vriend verteld die ik leid gedurende 6 maanden. Kami bertim itu 2 orang mendampingi 1 orang. Dus met z'n tweeën begeleiden we of leiden wij die ene persoon. Kami benar-benar mengajarkan kepada dia untuk belajar bersyukur. Wij leren dus die ene vriend echt om dankbaar te zijn. Karena bersyukur itu suatu sikap yang harus kita miliki. Want dankbaarheid, dat is echt een uiting of een houding die wij moeten hebben. Walaupun susah, Ook al is het moeilijk, tapi kita harus melatih diri kita. maar wij moeten onszelf trainen. Setiap hari, apapun yang terjadi setiap hari, kita harus melatih diri kita untuk bersyukur. Dus wat er ook gebeurt, elke dag weer train jezelf om dank te zeggen. Kita tidak disukai orang lain, bersyukur saja. Als mensen ons niet leuk vinden, zeg dank. Kita diceritai oleh orang lain, lebih harus bersyukur berarti kita semakin Als terkenal. mensen over ons praten, ga nog meer dank zeggen voor dat. Ya, semakin orang membicarakan kita tidak apa-apa, semakin kita terkenal. Dus hoe meer mensen over ons praten, hoe populairder we worden. Kita harus punya pemikiran dan mindset yang berubah di tahun yang ini. Dus wij moeten dit jaar een hele andere mindset en gedachte hebben. Karena kalau di gereja kalau ada yang bilang, kakak, kamu diceritain loh kak. Soms in de kerk komen mensen naar me toe, broer, er wordt over jou verteld broer. Saya nggak akan tanya, oh apa yang diceritain, nggak perlu. Dan ga ik niet vragen, oh ja, wat vertellen ze over mij? Nee, niet nodig. Yang saya tanya, udah berapa orang yang diceritain?
En wat ik wel vraag is, aan hoeveel mensen is dat verhaal al verteld? Udah 1000 belum? Al 1000 mensen? Gereja kita 3000. Kalau belum 1000, terus dong. Onze, Biar 1000. onze kerk bestaat uit 3000 mensen. Als er maar 1000 mensen dat weten, vertel het aan die andere Jadi kita mensen. harus melihat sesuatu yang negatif menjadi positif. Dus maak van iets wat negatief is tot positief. Supaya kita bisa melihat bahwa Tuhan itu sungguh nyata dalam kehidupan kita. Zodat wij kunnen zien, hey, de Heer bestaat echt in ons leven. Justru saya semakin suka kalau saya diceritain. Dus ik ben juist blij als er mensen over mij gaan vertellen. Supaya semakin terkenal. Want ik word al steeds populairder. Iya kan, supaya Instagram kita followernya nambah. En onze followers Betul, op Kak. Instagram wordt steeds meer. Ya gitu. Jadi kita mengucap syukur saja atas apapun yang Tuhan lakukan, apapun yang terjadi dalam hidup kita, bersyukur aja. Amen. Dus wij moeten gewoon we willen dank zeggen aan wat er ook gebeurt in ons leven. Dank de Heer. Kadang-kadang sih bertanya ya, kenapa ya orang itu bercerita cuma ya udahlah, nggak apa-apa. En soms vragen dan wel eens mensen, waarom vertelt die persoon nou zoiets over jou? Nou, laat maar gaan. Yang penting hubungan kita dengan Tuhan semakin hari semakin baik. Wat belangrijker is onze relatie met de Heer moet elke dag beter worden. Ya, kita harus membangun kehidupan kita setiap hari dengan Tuhan. Dus wij moeten onze relatie met de Heer bouwen elke dag weer. Setiap hari, sehingga kalau saudara tahu kan radio, Dus elke dag, zoals bij radio, Sky FM ya di Belanda ya. Nah, Sky FM bijvoorbeeld. Nah, kalau dia frekuensinya tidak duduk dengan tepat, Dus de radiofrequentie van Sky FM bijvoorbeeld, als die frequentie niet op de juiste plek zit, bunyinya kan kresek, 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 kresek. ja, dan hoor je. Ya kan? Nah, frekuensi kita dengan Tuhan itu harus sama. En onze frequentie met de Heer moet ook dezelfde zijn. Supaya setiap hari, setiap kali kita berjalan, Tuhan selalu berjalan dengan kita. Zodat elke dag weer, als wij wandelen, wandelen wij met de Heer. Jadi setiap kali apapun yang terjadi dalam kehidupan kita, Dus wat er ook mogen gebeuren elke dag in ons leven, kita bisa tahu maksud Tuhan itu apa dalam kehidupan kita. dan weten we precies, oh, dit is de bedoeling van de Heer voor mijn leven. Ya. Sebelum saya ke Belanda, En voordat ik naar Nederland ging, saya itu datang ke ibu gembala saya. ging ik naar de vrouw van mijn voorganger. Itu Rabu malam, doa malam, saya datang ke ibu gembala saya bilang, Dus dat was op de woensdagavond, de gebedsavond. Ik ging dus naar de vrouw van mijn herder toe. Bu, saya mau berangkat besok ke Belanda, tolong doakan ya Bu supaya selamat sampai dengan tiba dengan tujuan. Ik zei dus tegen haar, Ibu, ik ga morgen vertrekken. Wilt u voor mij bidden zodat ik veilig en wel aankom? Ingat ya, saya mintanya berdoa supaya saya selamat sampai di tujuan. Dus gedenk, ik heb gezegd tegen haar, ik wil graag bidden of ik wil graag een gebed dat ik goed en wel aankom. Ya, mari kita doa, kata ibu gembala saya. En toen zei dus de vrouw van mijn voorganger, kom, laten we gaan bidden. Pertama yang ibu gembala saya katakan bukan Tuhan berkati supaya Ian sampai dengan selamat di Belanda. Enggak, bukan begitu. Het eerste wat zij zei was niet, Heere, zorgt u ervoor dat Ian veilig en wel daar aankomt? Nee. Yang pertama kali dia katakan adalah bukalah hatimu untuk setiap proses yang akan datang dalam kehidupanmu. Het eerste wat ze zei was, open je hart voor elk proces dat jij straks moet gaan verwerken. Dan mengucap syukurlah atas setiap proses. En zeg dan ook voor elk proces. Ketika itu teman-teman saya di belakang malah yang amin, saya nggak amin karena saya kaget kan. Loh, ini kan mau doanya untuk berangkat, kok ini doanya untuk proses. En mijn vrienden achter mij die keken een beetje rond en een beetje verbaasd. Hij heeft gebed gevraagd voor zijn vertrek, maar dit gaat over proces. Ketika berangkat itu saya di pesawat masih bingung, ini besoknya saya masih merenungkan doa ibu gembala saya. Apa ya maksudnya? Kok saya nggak ngerti gitu. En in het vliegtuig moest ik terugdenken aan het gebed van de vrouw van mijn voorganger. Ik begreep het niet en ik dacht, wat bedoelt ze toch daarmee? Tapi ketika menjalani hampir 1 bulan di sini, masuk ke bulan kedua, Maar gedurende de eerste maand en vervolgens de tweede maand saya mulai mengerti bahwa Tuhan pun mengajarkan saya untuk mengucap syukur. heb ik geleerd dat, of kwam ik erachter, de Heer wil mij leren om altijd dank te zeggen. Untuk setiap proses masalah yang saya alami. Dus voor elk proces dat ik moet verwerken. Ketika kita mengucap syukur, En zodra we dank zeggen, kita sedang berserah geven we ons eigenlijk over, supaya Tuhan yang bertindak. zodat de Heer kan stappen nemen. Ya, itu poin yang kedua tentang mengucap syukur. Dus dat is punt 2, dank zeggen.
Poin yang ketiga, En derde punt kita bisa lihat pada ayat 43 dan 44. gaan we kijken naar versen 43 en 44. Dan sesudah berkata demikian, berserulah ia dengan suara keras, Lazarus, marilah keluar. Orang yang telah mati itu datang keluar, kaki dan tangannya masih terikat dengan kain kafan, dan mukanya tertutup dengan kain peluh. Kata Yesus kepada mereka, bukalah kain-kain itu dan biarkan ia pergi. Versen 43 en 44. En dit gezegd te hebben, riep hij, Jezus, met luide stem, Lazarus, kom naar buiten. De gestorvene kwam naar buiten, de voeten en de handen gebonden met grafdoeken. En er was een zweetdoek om zijn gelaat gebonden. Jezus zeide tot hem, maak hem los en laat hem heen gaan. Yesus membangkitkan Lazarus di waktu yang tepat. Dus de Heer Jezus heeft Lazarus uit de dood opgewekt op de juiste tijd. Poin yang ketiga adalah Tuhan tidak pernah terlambat. Amen. Derde point is, de Heer is nooit te laat. Yesus tahu En de Heer Jezus wist, kapan waktu yang tepat untuk membangkitkan Lazarus. Jezus wist precies de juiste tijd om Lazarus op te wekken. Kalau kita kembali kita lihat di ayat yang ke 6. Namun setelah didengarkan bahwa Lazarus sakit, ia sengaja tinggal 2 hari lagi di tempat di mana ia berada. Want als we teruglezen in vers 6, toen hij dan hoorde dat hij ziek was, bleef hij daarop nog 2 dagen ter plaatse. Ini terjadi dalam kehidupan kita. Terkadang ketika kita menghadapi masalah, En dit gebeurt ook in ons leven. Soms als wij voor een probleem staan, kita melihat kok Tuhan diam ya. zien wij, waarom is de Heer stil? Tuhan tidak menolong kita ya. Waarom helpt de Heer mij niet? Tapi Tuhan selalu datang Maar de Heer komt altijd. di waktu yang tepat Hij komt altijd op tijd dan tidak pernah terlambat. en hij komt nooit te laat. Tuhan menunjukkan kuasanya En de Heer toont zijn kracht setelah 4 hari Lazarus mati. nadat Lazarus 4 dagen gestorven was. Saudara-saudara, orang kalau 4 hari mati itu sudah dikuburkan ya harusnya. Kalau di Indonesia ya. Broeders en zusters, in Indonesië, als je 4 dagen al dood bent, had je eigenlijk al lang moeten begraven worden. Nah, orang kalau sudah 4 hari mati, saya bayangkan kalau di Belanda 4 hari mati itu berarti 4 hari dalam kubur ya. Itu kan sudah dalam kubur ya. Mungkin kalau Belanda mungkin tahan karena dingin. Tapi kalau di Indonesia 4 hari mati itu sudah bau loh. In Indonesië, ja, als je 4 dagen dood bent en je bent nog niet begraven, dan ga je stinken. Heel anders dan in Nederland. Ja. Misschien vanwege het weer. Jadi 4 hari mati itu bukan waktu yang cepat ya, itu waktu yang lama loh 4 hari. Dus 4 dagen dood zijn, dat is best wel een lange tijd om dood te zijn. Tapi Tuhan menunjukkan kuasanya Maar God liet zijn kracht zien di waktunya Tuhan. op zijn tijd. Dalam bahasa Yunani sering sekali kalau kita mendengarkan khotbah orang selalu berkata bahwa kairosnya Tuhan. Dus in het Grieks horen we ook vaak altijd mensen zeggen, de kairos van de Heer. Waktu Tuhan itu bukan waktu kita. De kairos of de tijd van de Heer is niet onze tijd. Hari ini kalau mungkin ada yang berkata, ada yang bertanya, kok masalah saya tidak selesai? Sabar, waktu Tuhan pasti. Dus als mensen tegen mij zeggen, waarom is mijn probleem nog steeds niet opgelost, zeg ik, heb geduld, Gods tijd komt. Ingat bahwa setiap proses atau masalah yang kita alami, kalau dia memang berasal dari Tuhan, En let op, als het proces dat wij moeten verwerken, of het probleem dat we nu aan het meemaken zijn, echt van God afkomt. kalau memang berasal dari Tuhan, tujuannya untuk memproses karakter kita. Als het echt van de Heer komt, dan heeft dat als doel om ons karakter eigenlijk te verwerken. Supaya karakter kita menjadi sempurna sama seperti Kristus. Zodat ons karakter echt zo volmaakt wordt als dat van Christus. Maka semua hal itu untuk menyatakan kemuliaan Allah. Dus daarom dat allemaal gebeurt om de heerlijkheid van God te laten zien. Pernyataan kemuliaan Allah ini terbukti dalam pertolongannya yang selalu tepat pada waktunya. En die heerlijkheid van God, dat kan je zien door middel van zijn hulp die altijd op tijd is. Saya selalu melihat orang-orang yang kesaksian-kesaksian di gereja yang bertahun-tahun menikah belum punya anak. Akhirnya ketika mereka punya anak, mereka sudah siap dan pertolongan Tuhan itu selalu tepat pada waktunya. En ik gedenk ook de vele getuigenissen in mijn kerk over echtparen dat al lang getrouwd is, maar nog geen kinderen hebben. En op het moment dat Gods tijd is, dat zij kinderen hebben, zeggen ze ook al, dit is de juiste tijd. Bahkan keluarga saya di Indonesia harus berurusan dengan kasus hukum. Semuanya terlihat tidak
tidak tertolong, semuanya sepertinya tidak ada pertolongan, tapi toh Tuhan menolong di waktu yang tepat. En mijn familie in Indonesië, die moest over de rechtbank, had iets met de wetten te maken. Het leek alsof geen hulp kwam, maar Gods hulp kwam op tijd. Saya mengundang para pengungsi. Apapun yang kita hadapi hari ini dalam kehidupan kita, Dus wat wij ook meemaken in ons leven deze tijd. apapun proses masalah yang mungkin tidak kelihatan, yang mungkin kelihatan tidak akan selesai. En door welk proces u ook heen moet, door een probleem dat misschien nog geen einde aankomt. Mungkin kita merasa kering, En misschien voelt u droog tidak berdaya. en voelt u van ik heb geen kracht. Percayalah, Geloof. Mazmur 23 mengatakan bahwa Tuhan adalah gembalamu. Psalm 23 zegt, de Heer is mijn herder. Percayalah, Tuhan selalu berada di samping kita. En geloof, de Heer staat altijd naast ons. Dan Ia akan turun tangan di waktu yang tepat. En Hij gaat zich inmengen op de juiste tijd. Tuhan pasti menolong kita. De Heer gaat ons zeker helpen. Yang perlu kita lakukan adalah bertahan. Maar wat wij moeten doen is volhouden. Tuhan selalu ada bersama kita. Want de Heer is altijd met ons. Bahkan dalam kesesakan kita pun Tuhan ada. Zelfs in onze onderdrukking is de Heer er. Persoalannya, maukah kita bertahan? Maar het punt is, wilt u volhouden? Tugas kita hanya bertahan kok. Dus onze taak is eigenlijk, hou vol, volhouden. Lazarus bertahan 4 hari. En Lazarus heeft het dus 4 dagen volgehouden. Dan dia bangkit. En toen is hij opgestaan. Untuk apa? Waarvoor? Untuk kemuliaan Allah. Voor de heerlijkheid van God. Amen. Maria dan Martha Maria en Martha, tidak dituliskan dalam Alkitab. die worden niet in de Bijbel genoemd. Tapi kalau kita baca sejarah ini, Maar als we dit hier zo lezen, dalam ilmu teologi mengatakan bahwa Maria dan Martha mengucap syukur. in de theologie wordt ook gezegd dat Maria en Martha ook dank hebben gezegd. Kenapa? Karena saudaranya bangkit. Want waarom? Omdat hun broeder opgewekt is. Tapi yang terpenting bukan karena saudaranya bangkit, Maar belangrijker is niet omdat hun broer is opgestaan uit de dood, tapi karena pertolongan Tuhan tepat pada waktunya. maar omdat Gods hulp op tijd kwam. Hari ini mungkin apapun, saya tidak tahu masalah yang saudara hadapi, Dus vandaag, ik weet niet wat voor probleem u heeft, finansial kah, of het nou financiën is, anak kah, of het met de kinderen te maken heeft, hubungan yang belum baik dengan saudara, of een relatie die nog niet goed is. atau mungkin ada yang sedang menantikan pasangan hidup. Of misschien zijn er mensen die wachten op een levenspartner. Saya percaya Ik geloof. pertolongan Tuhan tepat pada waktunya. En de hulp van de Heer is op tijd. Hari ini kita mungkin belum melihat, En misschien kunnen we het vandaag nog niet zien. tapi saya percaya Maar ik geloof. di waktu-waktu yang akan datang In de komende tijd. Tuhan akan turun tangan. De Heer gaat zijn handen uitstrekken. Mari kita angkat satu lagu yang tadi hidup karena percaya. En laten we een liedje zingen. Een liedje dat net ook al gezongen is. Ik leef omdat ik geloof. Pengharapan kami, Pengharapanku
waktu yang tepat. Tuhan tidak pernah terlambat. Stand on over here. Wat het probleem ook mogen zijn, vandaag gaat de wereld veranderen. Ketika kita menaikkan penyembahan kita, Dus op het moment dat wij onze lofzang tot Hem brengen, saya tidak tahu Tuhan mengingatkan saya. ik weet het niet, maar de Heer doet mij herinneren, Ada satu atau dua orang di sini yang mengalami kekeringan. er zijn hier 1 of 2 mensen die nu droogte meemaken. Tuhan katakan bahwa Tuhan akan memberikan kelegaan kepadamu. En de Heer zegt dat deze mensen, de Heer gaat u voldoening geven. Dia akan membaringkan engkau di padang yang berumput hijau. En Hij gaat u doen uitstrekken op een groene weide. Dia akan memberikan engkau, mengarahkan engkau ke air yang tenang. En Hij gaat u leiden naar die stroom, naar die beek, die stromende beek. Datanglah kepada Tuhan. Kom tot de Heer. Haleluya. Oh. Oh, haleluya. Terima kasih Tuhan. Apapun masalah yang kau hadapi, Wat voor probleem u nu ook heeft, Tuhan yang memberikan kelegaan. de Heer die geeft u duidelijk weer die voldoening. Mari kita bangun setiap hari supaya kita memiliki hubungan yang baik dengan Tuhan. Kom iedere keer wanneer we opstaan, zorg ervoor dat we een goede relatie hebben met de Heer. Berjalan bersama